Hola amiguitos, ¿qué tal? Un nuevo vídeo. Le vamos a enseñar la primera parte de colección de slime mía. Comencemos. El primer slime, tengo este que es así, es amarillo. Como ven, aquí está, no, pero ahí está. Ya, este es grande. Es grande. Este es mi primer slime más grande. El segundo es este. Toma, ya contigo. Ahí es este. Es amarillo. Ahorita estamos haciendo colección de slime. Digan en los comentarios. Slime. En los comentarios que si quieren que hagan un slime escondida. Ay, estoy emocionada. Acá ponlo. ¿Lo vamos a unir? Sí, no dice que lo vamos a unir. Lo vamos a unir. Miren, lo vamos a unir. Este es la colección, obvio. Ya 1, 2 y 3, ya. Sí. Ya. Ahí hay 2 amarillos. Ahora le enseñamos este café, bueno, anaranjado, pero se hizo de este color. Se hizo de este color y lo vamos a unir. Obvio que es la colección de niños, ¿no? Miren, deja que se vean. Y ahora tenemos este rosado. Un rosadito. Uy, acá hay más rosado. Así. Uy. Acá también hay otro. Acá hay uno morado. Morado. Este está como pegajoso. Está pegajoso. Este está pegajoso. Recién está hecho por la mano de Dan. Sé quién es Dan. No, que así, pero igual hay que echarle boras con agua porque está pegajoso. Miren, oh my gosh, son como 9, aparte así 9 slime o más. Tengo uno de esos de esmalte para poder usarlo. Ya sacamos, aunque quede un poquito. Miren. Ahora el siguiente slime que tenemos es este. Sí, está este, que es mi favorito. Pero más acá que no se ve. Sí ve este slime. Mira, deja. Hecho por la mano de Dan. Solo con tu mano de Dan. Ahora vamos a sacar este slime. Falta uno. Falta un slime que es chiquitito. Slime. Y ya amiguitos, en la segunda parte vamos a mostrar, vamos a mezclar la colección de slime. Hazte por allá. Le vamos a enseñar. Igual le vamos a mostrar la colección de slime. Chao. Hazte por allá. No, mire, tenemos un